Tékniku be Timor-Leste Empreza Públika sei kanaliza bee ba komunidade B2, aldeia Sukulara. Komunidade uma-kain 100 resin iha aldeia Sukulara, suku Kamea, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili, durante ne'e barak tenke konsumu de'it bee mota, tanba la asesu bee moos husi Empreza Públika Bee Timor-Leste. Maski durante ne'e autoridade lokál hato'o beibeik ona problema ne'e ba BTLP, maibé to'o agora seidauk iha solusaun. Relasiona ho situasaun ne'e, Diretór Operasaun no Manutensaun Empreza Bee Timor-Leste, Aleixo dos Santos hateten, tékniku BTL sei kanaliza bee ba komunidade B2, aldeia Sukulara. Atu hakarak atu sistema ne'e la'o di'ak, entaun ami sei hadi'a tan fali kona-ba bee moos ka mai husi Benamauk nian. Tanba Benamauk ne'e to'o ulun nian ne'e mak hanesan mai husi gravitasaun, ne'ebé ita sei presiza mellora ida-ne'e para sistema ne'e bele tama hotu ba ita-nia territóriu, depois mak foin ita bele fahe fali ba ita-nia komunidade sira liu iha área terminál, mai Fato Francisco, no mós área Sabraklaran, inklui mai komarka ninia sorin ne'e, Lihu ne'e. Ida-ne'e mak sistema seidauk tama. Agora, B2 ne'e iha parte liman loos, kuandu ita husi terminál tun ba ne'e, ita-nia sistema tama tiha ona, maibé ita-nia bee mak hanesan presaun ne'e, tanba bee ne'e mai husi perfurasaun ida na saida nian. Ida Cendana nian. Ida-ne'e, ita tenke bomba hotu ba iha ita-nia rezervatóriu ida Fatuahi, i depois mak foin ita bele distribui fila fali Dili parte leste, no Dili parte oeste. Maibé tanba governu ida-ne'e agora nia planu atu implementa uluk mak Dili oeste uluk lai. Dili parte leste ne'e seidauk, tanba sei haree fila fali kona-ba nia dezeñu ho ninia bela sira. Kuandu hadi'a hotu, automatikamente ema hotu sei bele asesu bee ho di'ak. Aldeia Sukularan iha uma-kain 200 resin, ho populasaun hamutuk 900 resin. Daudaun ne'e, kliente BTL EP ne'ebé asesu ona bee moos iha kapitál Dili hamutuk 18.000. Abraão Amaral, GMN.